Hola, estamos aquí grabando. No tengo comida. Vamos a cocinar con el kit de cocina que tengo. Vamos a cocinar un elote. Aquí está, y el asador. Ah, no, esta cosa, ¿cómo se llama? El volteador. Díganme en los comentarios cómo quieren que haga el próximo video de cocinando con el kit de cocina. ¿Ok? Díganme qué quieren que haga. No me lo han estado pidiendo, pero yo lo hago. Cuando quieran me pueden decir qué otra cosa quieren que haga. Si elotes, si maíces, lo que sea. Bueno. Agarramos un plato. Ay, se quema. Dejamos a un lado esto. Ah, se cae. Agarramos la crema y le echamos. Síganme para más de esta comida.